la microphone la, miŋ ye a loŋ ko m be wo le foloo kumandi la kibaaroo to, wo le be ke la, ate ɲiŋ Bakary Sanneh, ko ŋa a fo ɲaameŋ, ate be dookuwo la daameŋ, wo le Gambia Red Cross, miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia jaŋ, bari kunuŋ ko accident doo keta, ate ɲiŋ Bakau Cape Point, m be a ɲininkaa la accident ɲiŋ, a keta ɲaadii le, muŋ ne ye a saabu, niŋ a tara ŋa a soto line to, puru n niŋ a ye kacaa soto. Bakary Sanneh, a la téléphone be rinkaŋ ne, niŋ ŋa a soto doroŋ, m be a dundi la kibaaroo kono ka a ɲininkaa accident ɲiŋ na, kaatu i ko accident ɲiŋ serious ta baake. Moto bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye siloo bula, a dunta ate ɲiŋ baa kono, a dunta jiyo kono, anduŋ moo jamaa bi jee minnu baramata baake. Kari m be ate call la ɲaato, a maŋ téléphone taa foloo, woto kibaaroo kono ɲaato domandiŋ m be a enjeli la. Bari ali ye a moyi kibaaroo to, ko ate ɲiŋ Omar Sanneh, manager Global Foundation, a mu kafu le ti miŋ ye a loŋ ko i be lafi la musu kafoo le ye register itolu yaa, muŋ ne ye a tinna i ɲanta ka register itolu yaa, aniŋ niŋ i register itolu yaa, i be muŋ ne soto la. Niŋ ŋa a soto la doroŋ, n niŋ ate fanaŋ ye kacaa ka a ɲininkaa muŋ ne ye ɲiŋ kummaayaandi. Omar Sanneh, i be Capital FM 100.4. A ka munta, ali ye a fo ko ali be lafi la musu kafoolu ye register Global Foundation, ali la foundation to, komiŋ ali lafita ka i maakoyi. Niŋ a tara musu kafoolu register ta alitolu yaa, ali be i maakoyi la ɲaadii le? Ok, assalamu alaikum wa rahmatullah. M be moo bee kontoŋ na, m be lamoyirilaa bee kontoŋ na. M be ite faŋo kontoŋ na i la dookuu ɲimmaa to. Thank you. Nte le mu Omar Sanneh, manager Foundation Fund for the Needy. Ok, ntolu Global Foundation Fund for the Needy, musoolu daalu, wolu be big concern to le, pertaining to their, i la dookuwolu ɲiŋ i ka miŋ ke gaadinoolu to. Because ŋa a jiibee le ko musoolu i ka katakuwo miŋ ke gaadinoo to, also in the market o to, wo le marché ɲiŋ to. Ŋa survey miŋ ke le, but like, ŋa miŋ je jee wo le ɲiŋ ti ko musoo jamaa, jamaa, jamaa bi jee le, miŋ ye a loŋ ko i ka a la vegetable ɲiŋ senke le marché to, but many a times, i buka baŋ noo. Okay. So, i ka a je le wo vegetable ɲiŋ i ka naa tiɲaa i bulu le. So ŋa wo le jiibee ko at least ntolu fanaŋ se m buloo duŋ i ye pour que i maakoyi noo. Wo le mu ɲaadii, before m be i maakoyi la, wo le mu ɲiŋ ti ko, i la kafoolu ɲiŋ, i ɲanta register le foloo. Because niŋ registration ɲiŋ keta, i se a je ko you can help, i se maakoyiroo ɲiŋ dii noo. Like, ka store ɲiŋ loo i ye, daameŋ to niŋ i la waatiroo feŋo ɲiŋ fenketa, i se taa a keep jee. Wo le mu fenkoo ti, wo le mu n na main fenkoo ti. Ok. Komiŋ musoolu miŋ ye a loŋ ko i ka naakoo dookuu, bari jamaa jamaa i la feŋolu ka tiɲaa i bulu kaatuŋ a ka siyaa, anduŋ i buka saŋ juuna walla doolu bi jee i buka saŋ baake. Komiŋ ali lafita ka feŋolu le dadaa i ye miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i la dookuwo ke, hani a tara a maŋ baŋ, i se a preserve noo daameŋ, i se a maabo noo daameŋ fo wo saamoo walla wo sinindiŋo walla wo lookuŋo. Haa, exactly, exactly. Wo le mu ka store ɲiŋ fenke, ka a loo i ye. I se a je ko niŋ i ye waatiroo ke, niŋ feŋo miŋ maŋ baŋ noo, i se naa, i se a preserve noo jee, fo janniŋ i ye suula la a la taamoo miŋ na. Ok. So, ɲiŋ musu kafoolu ɲanta ka bo naŋ muntu maafana, ali be muntu maafana target kaŋ? It can be anywhere? It can be anywhere. Dulaa muumee le, dulaa muumee le, the Gambia. Yeah. Okay, all right. Gambia, everywhere. Okay, so what is the procedure? Itolu ɲanta ka muŋ ne ke, niŋ i lafita ye register alitolu yaa, i be muŋ niŋ muŋ ne nafii la naŋ niŋ i ka naa? Haa, niŋ i ka naa, i ɲanta foomoo le fill la, niŋ i naata, like, foomoo ɲiŋ mu 150 le ti for registration. Niŋ i naata, m be foomoo ɲiŋ le dii la i la, i ye a fill. Okay. Then i la document doolu fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko it's an association because kafoo ɲiŋ ɲanta ke la association ti. A maŋ ɲaŋ na ke la kiliŋ na moo ti. Haa, a ɲanta ke la kafoo. So niŋ i naata, a ɲanta document o, so document o ɲiŋ bee ɲanta naa la le, niŋ i ye document o bee samba naŋ. Then they are going to look at those documents, and then if they are qualified, then we can give them the form to fill. Okay, all right. Bari niŋ a tara itolu fanaŋ wo foomoo ɲiŋ niŋ i ye a fill ka pare, niŋ a tara project o ɲiŋ naata, ali be ɲiŋ musu kafoolu kumandi la kotenke, ali lafita miŋ dii la i la, ali ye a dii i la. Yeah, yeah, yes, sir. Boholoolu duŋ, wolu daa ti jee baŋ? Musu kafo jamaalu bi jee fanaŋ, naakoolu to, faroolu to, i ka complain, i ka kumboo baake ko i buka jiyo soto. Fo ali maŋ project soto miŋ ye a loŋ ko ka boholoolu dii i la, ka jiyolu dii i la? Haa, wolu projectolu bee be n na plansolu kono le, because niŋ i ye a jiibee, n lafita ka kuwolu samba step by step le. Aha, so n ka a jiibee le, like, dulaa miŋ ye a loŋ ko i bataata baake le, ntolu ka fund ɲiniŋ moolu le bulu, donors le bulu. So niŋ ŋa a je ko ɲiŋ moolu suwata, they are badly in need of those particular things, they can be helped. Okay. Haa, but it's a step-by-step process wo lem. Haa, bari kafoo ɲiŋ woto fo i ye a register, ali ye kalamuta. Yeah, they should be registered. Okay, all right. I ko i too duŋ? Yeah. I too duŋ kotenke? I too duŋ Omar Sane. Omar Sane. Manager, Global Foundation. Yes, sir. So any, like, any information, they can contact 3603150. Okay, all right. Or 2666757. Okay, thank you, thank you, thank you. Yeah, thank you very much. Thank you. Abaraka baake, abaraka baake. Minnu ye a loŋ ko wolu le be lamoyi kaŋ, a naata ali maŋ nomba ɲiŋ soto, i ko ali si kumandi noo le. 3603150, 3603150, 3603150. Sali? Keba, Sali, ɲiŋ kibaaroo jiibee, bayiri Standard niŋ kibaaroo wulita ko musoo doo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ na i ye ate le muta lopitaanoo to daameŋ, i ye a loŋ ko wo le be Senegal bankoo kaŋ, i ko ɲiŋ tembeŋ na duŋ ate le ye wasiyo ke puru moolu duŋ se i buloo kafu a ma, i si a je ko i ye a deemaa puru i be a diŋo tanka la ɲaameŋ, kaatu ate ɲanta opérationoo doo le ke la. I ko Binta Juuf, sanji 25, a ye wo le soto, a bota Ɲoomi le, daameŋ ye a loŋ ko wo le keta Kanuma ti. I ko aduŋ ɲiŋ tembeŋ na duŋ a be Dakar lopitaanoo le to Senegal, daameŋ ye a loŋ ko i ka bo ko wasiyoo le aniŋ kumbuwaa la laaraŋ kaŋ puru moolu ye a deemaa, i si a je ko i be ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta opérationoo ti, i ɲanta meŋ ke la a jusoo la, i be wo ke la noo ɲaameŋ. I ko docteur meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta opérer la, wo le ye a fo le ko faŋo i buloo te a maa la, niŋ a tara i maŋ kodoo ɲiŋ joo. I ko woto ɲiŋ kamma la duŋ a be wasii kaŋ ne puru moolu si a maakoyi. I ko a be laariŋ a laaraŋ kaŋ tuma la meŋ na faŋo de, a be kumboo kaŋ niŋ Mandinka kaŋo la. WhatsApp audio meŋ ye a loŋ ko Standard buloo naata ka laa a kaŋ, i ko ɲiŋ musoo duŋ a naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi ko ɲiŋ tembeŋ na a be dimiŋ koleŋ baa le kono, anduŋ opérationoo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta wo le ke la, niŋ i maŋ a maakoyi duŋ a be faa la, kaatu ɲiŋ tembeŋ na a ye a ke le ko a baloo bee be faa kaŋ. I ko docteur minnu ye a loŋ ko wolu le bankoo la lopitaani baa to, Edward Francis Small Teaching Hospital, wolu duŋ ye a yitandi le ko ɲiŋ de a ye saasaa le soto, anduŋ wo saasaa duŋ Gambia bankoo buka a jaara noo. Woto le faŋo de i naata ka a fo ko fo ate ɲanta ka taa bantala bankoolu kaŋ jaaraloo la, i ko a la family duŋ naata ka a cika ka a samba Senegal bankoo kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko i ɲanta i ye a samba jaaraloo la jee. I ko bari lopitaanoo to meŋ ye a loŋ ko i ye a samba wo le to puru a ye ɲiŋ opérationoo ke. I ko faŋo de docteurolu duŋ ko ɲiŋ meŋ keta kaaɲaŋ seefaa kotoo la million 10, a ɲanta wo le joo la puru i si a je ko i be a la jusoo jaara la ɲaameŋ. I ko video to meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke lopitaani laaraŋ kaŋ, Binta be kumboo la de. I ko a ko mansakundaa aniŋ moo kuŋ kiliŋ naalu minnu ye a loŋ ko i buloo ye koo beŋ, aniŋ faŋ dookuu bundaalu duŋ, a be i bee kili la puru i ye i buloo kafu a ma, i si a je ko i ye a niyo tanka. I ko niŋ miŋ lafita ka futa a la family ma duŋ, i si i kumandi 3446586, 3446586, wala 6138742. Bula fa warata, Sali, well, coincidentally, well, bii a la moolu naata jaŋ fanaŋ ɲiŋ somandaa kabiriŋ m be sila kaŋ dookuu dulaa, n niŋ a la moo doo le benta miŋ ye a loŋ ko a ye kayitoolu dii n na, a ko n ɲe puru m fanaŋ si i maakoyi baake, ka a jiibee ɲiŋ a be jaaraloo soto la. Saayiŋ kabiriŋ ŋa a la nataaloo je wo bala, i ye kayitoo miŋ dii n na, n naata a je kibaari kayitoo fanaŋ bala, ŋa a loŋ ko ɲiŋ be suulaariŋ baake, baake, baake. Woto a ka munta Gambia, our health sector, n na jaatakendeyaa bundaa, waati wo waati moolu be kumboo kaŋ baake, moolu be wasii kaŋ baake, ko i ka taa ke banta le. Anduŋ niŋ i fintita banta, i ka miŋ spend jee the least, wo le be ke la 100,000, 100,000, woto a bala fa warata. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa jiki Gambia bii be sonna la, ko n na jaatakendeyaa bundaa, wo le ye a tinna moo jamaa ka wasiyoo ka a fo ko depansoo ɲanta duŋ na jee baake le puru jaatakendeyaa bundaa duŋ si bambaŋ, kaatu niŋ i ye a jiibee kuuraŋo doolu ka maa Gambia bankoo kaŋ jaŋ, niŋ Ala maŋ i deemaa, wo be ke la i saata kuuraŋo ti, kaatu i te tanka noo la wo la. Wo le ye a tinna ŋa a je ko a kummayaata baake puru mansakundaa ye semboo jindi ɲiŋ ti kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta jaatakendeyaa bundaa. Kaatu niŋ moo miŋ kendeyaata, wo le ka dookuwo ke noo, niŋ i maŋ kendeyaa, i buka dookuwo ke noo. Woto ɲiŋ keta balafaa baa le ti ko waati wo waati doroŋ ka a je moolu ka funti Gambia bankoo kaŋ puru ka taa jaaraloo doolu soto. Aduŋ niŋ i funtita bantala bankoo kaŋ, a daa ka koleyaa baake. A be siyaariŋ baake, a be siyaariŋ baake. M be a kata la kotenke miŋ mu a la telefonoo sika nuŋ, Bakary Sane, accident miŋ keta nuŋ Bakau Cape Point, m maŋ faŋ puru n niŋ a ye kacaa soto wala ka a ɲininkaa, kaatu a be dookuwo la Red Cross le, itolu le be nuŋ jee, miŋ keta jee, niŋ ŋa a soto la noto doroŋ, n niŋ a ye kacaa soto ka a ɲininkaa exactly muŋ ne faŋ keta jee. Bakary, salaamu aleykum, m be i kontoŋ na Capital FM 100.4, a fele m be dundi kaŋ kibaaroo kono, kunuŋ ŋa a je baake social media, Facebook, WhatsApp, dulaa to motoo bi jee miŋ ye a loŋ ko a boyita Bakau Cape Point, a la wo dulaa to. M maŋ a loŋ motoo ɲiŋ, jumaalu le be nuŋ a kono, aniŋ how serious is the accident? A baraka baake, ŋa ali tu. Motoo ɲiŋ ka bo, a fanaŋ be moolu le kono minnu be bula kaŋ nuŋ ka konta 20 years Scorpion ɲiŋ be nuŋ Gambia kabiriŋ i kopoo taa nuŋ ka bo Senegal. So, kabiriŋ futata Cape Point, wo baadaa la maafaŋo la, then ate naata moto doo le taa ka overtake ka takita Berebandi jee, then a naata boyi jee ko. Bari moolu be motoo ɲiŋ kono, a taata fo moo 10 maafaŋo la, moo 10. So, minnu be motoo kono, muŋ ne keta i la? Minnu be motoo kono, Ala naata kunuŋ kabiriŋ ɲiŋ kuwo be keriŋ, Red Cross fanaŋ be siiriŋ jaŋ, n naata a miira ko, batu ŋa tiimoo kii baŋ, puru ka taa ka ɲiŋ tendi, because moo jamaa be kafu kaŋ, anduŋ moo maŋ a loŋ miŋ be ke la jee. So, kabiriŋ motoo ɲiŋ naata boyi, naata n koo, then ambulance foloo miŋ be kooma, because ŋa a ke tiimu fula, doolu be ɲaato, kooma. So, n na employment niŋ TP, wolu naata foofoo le ɲaama, primary ma, then i naata moo kononto ɲiŋ bee, i naata wolu bee Ala la deemaa to, i ye wolu bee tara noo le, i ye fintindi, niŋ moo doolu minnu be jee maakoyiroo kaŋ, i ye i tamba Serekunda lopitaanoo to. Then moo kiliŋo ɲiŋ naata, wo maŋ je, tanjaŋo ɲiŋ maŋ je. Tanjaŋo ɲiŋ maŋ je. A maŋ je, bari bii somandaa la fanaŋ n naata kibaaroo soto ko a jeta le. Ok. Bari a maŋ tara baluuriŋ. Oh, a banta. Polisoo la, nte taata jee, bari polisoo la motoo naata a taa le. Ok. Aniŋ a la baadiŋo ɲiŋ, i ye a samba Banjul lopitaanoo baa. Ok. So, itolu ka bula nuŋ ka under 17, under 20 ka i welcome naŋ, ka i buuɲaa puru i ye naa naŋ Gambia jaŋ, i be nuŋ wo le la? I be nuŋ wo le la, i be nuŋ wo le la. Ok, ok, ok. So, saayiŋ wo moo konontolu bee, are they still at the hospital? I be lopitaanoo to hani kabii, are they getting treatment? Haa, ntelu ka a loŋ ntelu la dookuwo ka taa muŋ ne la, kunuŋ ŋa i sika le, ŋa i samba lopitaanoo ɲiŋ to. So, kabiriŋ ŋa i samba lopitaanoo ɲiŋ to, ŋa i dii doctorolu niŋ nurseolu la. So, ntelu ŋa i tu jee le, because kunuŋ n bee lafi la jee le ka i jiibee hani fo ɲaata de, ka a jiibee i la situation be ke la ɲaamiŋ. Ok, janniŋ i be bula la. So driver ɲiŋ lafita ka overtaking le ke baa maafaŋ, baadaa la, Cape Point. Haa, kunuŋ, i ye a loŋ motoolu ka ɲoo suusu le, i ye a loŋ ɲiŋ moo ɲiŋ double solo ke, moo fula, moo fula ka tara siloo kono. Ok, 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 all right. So, i ye a loŋ jee dooyaata, baa fonko ɲiŋ dooyaata, bridge ɲiŋ a dooyaata puru moto fula wando. Haa, haa. So, wo le mantooroo ɲiŋ kamma. Ok, ok. I ko i too duŋ? Bakary Sanneh. Bakary Sanneh. Ite mu muŋ ne ti Red Cross? Nte mu volunteer ti, mu volunteer ti. I mu Red Cross volunteer ti. Yeah. As a first aid, first aid. Ok. A baraka baake, Bakary. Thank you, thank you, thank you. A baraka baake, a baraka baake. So that is a sad story. Kunuŋ a finta social media bala, well, no, social media, Facebook, WhatsApp, dulaalu to. Moolu ye moto ɲiŋ je, a be somersault la ɲaamiŋ. Ŋa a miira ate be moto doo le overtake kaŋ baadaa la, bari wo le nte jaaxal la. Baadaa ka dete, siloo ka dete ɲaamiŋ, saka baadaa la, i lafita ka moto doo overtake. Moo kononto, i ko wolu bee be Kanifing lopitaanoo to, i be jiibee kaŋ ne, i be jaara kaŋ ne. Bari moo kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko i maŋ a je nuŋ, i naata a je le bii, bari i ko a maŋ tara baluuriŋ. Also a sad story. A keta balafaa baa ti. Kunuŋ Red Cross la bundaa la faŋ foloo ye kibaaroo ɲiŋ funtindi kabiriŋ i ye a safee i la Facebook page to ka a tandi faŋ ko de ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wolu keta moolu ti minnu taata juuraroo puru ka under 20-olu jiyaa naŋ bankoo kaŋ kabiriŋ faŋ i ye wo gaɲee baa soto Senegal, ɲiŋ naata ka ke. A keta sunu baa ti, Gambiyanolu le moo jamaa le faŋo funta ka duwaa ke puru Ala se i Sojaata kendeyaa la kataba ke. Bari a naata ka ke niikuyaa fanaŋ ti bii ka a kalamuta ko kiliŋ doo banta le. Wo banta le. Ala maa neema niŋ kafari ke la. Amiin. A fintita Foroyaa newspaper bala, Nelson Manneh, wo le ye a safee, a ko poliisoo la diyaamulaa, Superintendent Lamin Njie, wo le ye a fo kunuŋ ate Foroyaa newspaper ye ka a fo a ye ko i ye a confirm le ko Tuesday, talaata luŋo 1st December 2020, ko police have arrested, i ye moo le arrest, miŋ ye a loŋ ko ate ye moo le lipa a baamaa, a baamaa be sanji 55, i ko a ye wo le lipa dokoo la fo a sumayaata, poliisoolu ko a be mutaroo kono le saayiŋ tenteŋ. A ye a fo Nelson Manneh, miŋ ye a loŋ ko wo le be Foroyaa newspaper, a ko a ye ko I can confirm, n si a fo i ye noo ko incident ɲiŋ of assault. Moo ka moo lipa fo a ye a faa, a keta ate ɲiŋ Brikama, i ka a fo daameŋ to New Town, PRO ye a fo a ye. Superintendent Njie, a ko investigation la, kabiriŋ itolu la kisikisoo ke, i ye a je le ko the deceased was assaulted. Musoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le banta, i ko a faŋo diŋo, a wuludiŋo, wo le ye a lipa niŋ dokoo baa la, anduŋ a ye a lipa, lipa saŋara, lipa jawu, fo musoo ɲiŋ naata, wo le naata suŋ musoo ɲiŋ na saayaa la. I ko i ye a samba daameŋ faŋo, wo le mu Brikama Health Center ti, bari ate ɲiŋ Brikama Health Center, doctorolu naata a fo ɲiŋ moolu ye ko ɲiŋ meeroo ɲiŋ, musoo ɲiŋ a banta le. I ko Mamadou Aliou Bah, miŋ ye a loŋ ko wo le suspect, ate le ye ɲiŋ kuwo ke, i ko a mentally challenged, wo le a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a sondomoo maŋ tara a bala baake, bari poliisoolu ko i ye a muta le, anduŋ saayiŋ tenteŋ i be i la kisikisirolu ke kaŋ a la kuwo la. Bii kibaaroolu fanaŋ fele naa wulita ko moo doo miŋ ye a loŋ ko a keta kewo doo ti sanji 3 luwaa ye a noo wala kaaboo le ke la buŋ jawoo to tuma la miŋ na faŋo a la sunkutu lasitandi ka a be a faa la le. I ko faŋo de ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a keta senior magistrate miŋ mu Sainey Joof ti miŋ ye a loŋ ko ate le be Brikama Court kunuŋ duŋ. Ate le moo doo busa miŋ ye a loŋ ko a keta Abdoulaye Keita ti kabiriŋ tuma la miŋ na luwaa ye a noo ko de dalasi 13,000, Gambia dalasi, a ɲanta wo le joo la niŋ a maŋ wo soto duŋ. Wuli, sanji 3 a be wo le ke la buŋ jawoo to tuma la miŋ na faŋo de ate ye a la sunkutoo silandi miŋ keta Fatou Bojang ti ka a be a faa la le. I ko faŋo de miŋ keta trial magistrate ti, ate de ye a fo ko fanaŋ, kodidoo fanaŋ ɲiŋ be miŋ joo la, wo le be ke la 25,000 ti, anduŋ a be wo dii la miŋ na wo loŋ ko ɲiŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko a keta a la sunkutoo ti a ka miŋ silandi tenteŋ ka a be a faa la le, a ye wo dii a la puru jusu ɲaburaŋo la, niŋ a maŋ wo ke duŋ, kari 3 a be wo le ke la buŋ jawoo to hani bii. I ko ate Mister Keita duŋ moo le miŋ ye a loŋ ko a bota Brikama le, i ko ate duŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko luwaa ye a boyi le ko, luwaa ye a boyi konte fula le ko faŋo de, a ye moo le silandi ka a be a faa la, aniŋ tilimbaliyaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le tiliŋ a la. I ka bo kumakaŋolu fo kaŋ meŋ be dendiŋ kiitiyo kuwo la, meŋ ye a loŋ ko wo le keta poliisoolu la kiitindilaa ti Bangura, ate duŋ naata ka a fo kiiti buŋo ye ko, a ko ɲiŋ kuwo faŋ keta nuŋ January karoo tiliŋ 26, 2020 saŋo kono, Brikama santo suu, kabiriŋ tuma la meŋ na Fatou, ɲiŋ meŋ keta Fatou Bojang ti, ate be taama kaŋ ka taa suwo kono ka bondi weedendulaa to, aniŋ kambandoo meŋ ye a loŋ ko wo le keta Abdoulaye Kamara ti, aniŋ fanaŋ a baadiŋmusoo meŋ ye a loŋ ko wo le keta Binta Bojang ti, a ko faŋo woto la ɲiŋ kuwo keta, i ko faŋo de luwaa ye meŋ noo teŋ, Abdoulaye Keita duŋ, ate duŋ naata faŋ ka a la sunkutoo taa ka a lipa, kabiriŋ a ye a lipa duŋ, a naata ka kaboo fanaŋ taa, kaba teyiriŋo meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a ye a sooni wo la, a mara buloo to, wo naata a tinna faŋ ko de wo ye barama kalaŋo soto. I ko Keita duŋ, ate duŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋo de, a ko ate duŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye kuu wo kuu kala a ka wo le ke. Anduŋ faŋo de niŋ a ye a niŋ kee doo je waati wo waati doroŋ, a lafita meŋ wo meŋ ke la, a be wo le ke la. I ko faŋo de ɲiŋ poliisoolu la kiitindilaa ye ɲiŋ fo kiitindilaalu ye kiiti buŋo to. I ko ate duŋ ye a fo ko faŋo de, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta Abdoulaye Keita ti, ate de kiiti buŋo daani duŋ puru i ye jamfaa la, a ko faŋo de, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ a baamaa le be sabatiriŋ, anduŋ a dammaa le be a baamaa maakoyi kaŋ. A ko a nene maŋ ke a la ŋaniyo ti puru ka a je ko ka ɲiŋ ɲoŋ baara siifaa ke. I ko kabiriŋ a be kiitiyo tee kaŋ meŋ na, tuma la meŋ ye a loŋ ko wo le keta Magistrate Joof ti, ate duŋ ye a fo ko faŋo de, a ko a ye ko i maŋ ka wo kaŋ soto puru ka musoo mara, walla faŋo de ka a suwo, fenteŋ fo i ye a niŋ kambandoolu je, a ko a ye ko woto, wo maŋ ke i la loo dulaa ti, walla faŋo i maŋ kaŋ soto a ti, woto le faŋo a naata ka kiitiyo ɲiŋ tee ka a fo ko a ye kodoo joo dalasi wuli 30, walla faŋo sanji 3, a be wo le ke la buŋ jawoo ti. A ka munta kewo ɲiŋ kiliyaata le fo? Haa, kiliyaa laata de woto. Ok, anduŋ a ye a barama a buloo le to. Haa, i ko a ye a barama saŋ la a buloo, a mara a buloo to tuma la meŋ na a ye kaboo taa, a ye kaba talaŋo taa, a ye a sooni wo la. Ok, saayiŋ kiitiyo ko a ye kodoo joo walla a be sanji 3? A be kodoo joo la le, wuli 30, walla a ye sanji 3 ke buŋ jawoo to, koolaa fanaŋ a ye wuli 25 joo puru sunkutoo ɲiŋ na jusu ɲaburaŋo, walla a ye kari 3 koteŋ ke buŋ jawoo to. Foroyaa newspaper la Mustapha Jallow, wo le ye a safee, i ko the National Council for Civic Education, wo mu bundaa ti meŋ ye a loŋ ko jamaa jamaa, i ka moolu karandi i la ɲantoolu la saka, kayiroo be sabati noo la ɲaameŋ, ate ɲiŋ Gambia jaŋ. I ko itolu le keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko tili 10beŋo, i ye wo le ke dialogue, ka a je ko, peace building, kayiroo be sabati noo la ɲaadii le, under office to meŋ ye a loŋ ko wo le mu governor's office ti Brikama, i ko i ye a ke wo le to. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko the dialogue meeting o ɲiŋ, a ye moo jamaa le naa fee ɲoo kaŋ, a be kono alkaaloolu, kansiloolu, youth, musoolu, kewolu, community elders, alfaalu, aniŋ moo jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko i naata ɲiŋ dulaa to, i be karandi kaŋ meŋ na jamaa jamaa komiŋ civic education ka meŋ ke doroŋ, walla ŋa peace building, ka a je ko ka kayiroo sabatandi ate ɲiŋ Gambia jaŋ. Woto m be meŋ soto la line o to, ko ŋa a fo ɲaameŋ, m be moo soto la line o meŋ ye a loŋ ko ate be dookuwo la NCCE le, anduŋ ate mu i la program officer ti. Niŋ ŋa a soto line o to doroŋ, n niŋ a ye kacaa soto. Assalaamu alaykum, i niŋ baara, m be kumandi kaŋ Capital FM, Yusupha Bojang, 100.4. Ite le mu NCCE i la program manager. M be ɲininkaa la Brikama, kabiriŋ ali taata jee, muŋ ne ye ali sii jee, ali niŋ jumaalu le meeting ke, aniŋ muŋ ne ye ɲiŋ meeting ɲiŋ kummaayaandi? Ok, a baraka baake Keba, comme i ye a fo ɲaameŋ rek, Yusupha Bojang ne ka diyaamu tentiŋ, Program Manager, National Council for Civic Education. Ɲiŋ tembeŋ tentiŋ, m be beŋolu le soto kaŋ tundoolu to. Kunuŋ, comme i ye a fo ɲaameŋ, m be nuŋ Brikama le. Ɲiŋ beŋo duŋ, n ka a fo, ŋa a kaayi le ko dialogue wo lom, kacaa lom. Ŋa tundoolu la alifaalu samba naŋ jee, minnu mu seefoolu ti, alikaaloolu, bari fanaŋ aniŋ musoolu aniŋ fondinkeelu. Beŋo ŋa a kerekere miŋ na rek, wo lom ka a je ko, ŋa ɲiŋ alifaalu samba naŋ, i niŋ fondinkeelu niŋ musoolu si sii, si kacaa kuu la minnu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ kayiroo sabatindoo la, aniŋ ka a je ko, musoolu niŋ fondinkeelu fanaŋ ye i daa duŋ yiriwaa kuwolu ɲiŋ to. Keba, niŋ i ye a korosi baake, m be ɲiŋ tembeŋ ɲiŋ to, i be a je la ko Gambia jaŋ saayiŋ tentiŋ, n si a fo ko division o be siyaariŋ baake le, i ka a je le ko waaliyolu be keeriŋ ne. Wo jamaa baalu bi jee, a ka sababu miŋ la wo lom politikoo la fannaa to, bari a naata le fo saayiŋ ɲaa faŋ aniŋ sii waaliyolu fanaŋ be keeriŋ. So ŋa a je ko a be kummaa la le, puru moolu ka sii ka kacaa ka ɲoo konotodiyaa. Bari ka ɲoolu kalamutandi ko ɲiŋ kuwolu be keeriŋ ne. Saayiŋ ŋa a loŋ a kuwolu ɲiŋ, m be a kuwo kumfaa la noo ɲaamiŋ. Aduŋ niŋ i ye a jiibee musoolu niŋ fondinkeelu ye niyo soto ɲiŋ kuwolu to baake le. Bawo, jamaa la fannaa to, niŋ i naata siyaa la fannaa to, itolu la nomba le be siyaa la, itolu la nomba siyaata, woto ŋa a je ko, niŋ m be kayira kuwolu kacaa kaŋ, walla m be yiriwaa kuwolu kacaa kaŋ, a be kummaa la le puru ŋa itolu fanaŋ nii bo jee, i si a je i fanaŋ si kaŋo soto, niyo soto ɲiŋ kacaa ɲiŋ kono. So a ka munta ko wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ beŋolu kerekere, ŋa organise ŋa ke tundoolu to taariŋ, ka bo Brikama m bi taa la le fo ŋa duŋ Basse kono ne, m be programoo ɲiŋ na. So, minnu ye n deemaa puru ŋa programoolu ke noo, wo lom fenke UNFPA ti, wolu le ye ɲiŋ dépense o ke, puru i si a je ko ɲiŋ kacaa ɲiŋ si ke noo le, niŋ moolu ye kacaa, ka a je ko kayiroo se sabati noo ɲaamiŋ, bari fanaŋ ka a je musoo niŋ fondinkeelu i la loodulaa, a se seneyaa moolu ma, tundoo la alifaalu fanaŋ se a je ko, niŋ i be wo kayira kuwolu kacaa kaŋ, niŋ i be yiriwaa kuwolu kacaa kaŋ, i se musoo niŋ fondinkeelu fanaŋ nii bo a kacaa ɲinnu kono. Haa, bari jamaa jamaa ali ka focus miŋ kaŋ wo le musoolu ti, fondinkeelu. Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ ka ke always, ɲiŋ ka ke ali la focus point ti, ali la loodulaa ka a je ko ɲinnu ye daa duŋ kayira kuwo to aniŋ politique kuwolu to? Haa, because miŋ bi jee, comme ŋa a fo ɲaamiŋ, i ka a fo miŋ ye ko demographic advantage le be i bulu, wo le mu i mu jamaa le ti. Niŋ i ye i la jamaa, niŋ i ye i jiibee, fondinkeelu i be a fo la i ye ko 100 wo 100, siidulaa 60 niŋ feŋ. Niŋ i ye musoolu jiibee, i se a fo i ye ko 100 wo 100, siidulaa 51 niŋ feŋ soto le. So, wolu bee, niŋ i ye wolu hayma, i ka a je le ko itolu le ye jamaa form. Bari waati, niŋ i ye intervention jamaalu jiibee, n ka lafi la ɲina la i la baake le, n ka i tu kooma le. So, wo le ye a saabu n ko fo tundoolu le alifaalu kumandi naŋ. Niŋ i ye seefu kundaalu jiibee, for example, i be West Coast kono, i ye seefoolu bee jiibee, a bee mu keebaa la moolu le ti. Niŋ i naata alikaaloolu jiibee fanaŋ, a sembemaa bee mu keebaa la moolu le ti. Niŋ i naata naŋ fanaŋ, i ye a jiibee musoolu la fannaa to fanaŋ, i be musoolu kiliŋ kiliŋ ne jiibee la, niŋ i ye West Coast bee jiibee, a si ke noo i be musoolu minnu tara la jee alikaaliyaa la, a te tambi la moo fula la saba la. So, wo le ye a tinna a be kummaa la le puru ŋa wo alifaalu minnu be ɲaatonkayaa la wo tundoolu to, puru ŋa i kumandi niŋ i ka kacaa ka a kalamu. Bawo saayiŋ niŋ kumu, niŋ decision making loŋ, ko loŋ kaŋo kuntudulaa ti, a ka muta ko ɲiŋ alifaalu le be maabee la jee. Woto wo alifaalu minnu ka tara wo decision making dulaa to, a be kummaa la le, puru ŋa i samba naŋ i ye sii, i niŋ moolu ye kacaa ŋa i konoto diyaa fannaa la. Bari fanaŋ, ɲiŋ naata ke opportunity le ti, platform puru ka a je ko fo fondinkeelu, i niŋ wo alifaalu, aniŋ musoolu, i bee platform kiliŋo share. So, kunuŋ faŋo, it was very interesting because at some point, i be keebaa la moolu je la le, i be a fo la ko fondinkeelu buka paree dookuwo la teŋ ne. But fondinkeelu fanaŋ will come to clarify, ka a yitandi i la ko a maŋ ke ko m maŋ paree dookuwo la. Because ite keebaa kamma, ite miŋ ka diyaamu teŋ, ite mu fondinkee le. And maybe nte buka diyaamu fondinkee le. But itolu, so some of them, itolu te a je la, itolu buka wolu je ko fondinkee. Itolu niŋ i ko fondinkee, minnu be siiriŋ baraada kunto duuta juwo koto, itolu ka a je ko wolu lemu fondinkee le. But again, niŋ fannaa je, fondinkee jamaalu je le i be kuu jamaalu le ke kaŋ. Niŋ i naata na jaararoo bundaa to, niŋ i naata na tankoo bundaa to, a bee faariŋ fondinkee le. But saayiŋ niŋ ite ko fondinkee maŋ tara dookuwo la, i ye a generalize. That means, ɲiŋ doolu, i ye wolu category jumaa le? So kunuŋ, that kind of issues le naata naŋ. And it is very good, it's healthy, because a ka a tinna le, at least jiboo miŋ ka tara ali teema. Because kacaabaliyaa le ka wolu doolu saabu. Niŋ ali kacaata, i be a je la ali be ɲoo kalamuta la le. Then i be a loŋ na le ko, okay, n ka the same brush miŋ taa ka moolu bee paint. Ɲinnu bee, that brush may not be suitable for all of them because doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i be kata kuwo ke kaŋ. So the few minnu ye a loŋ ko i be kooma, muŋ ne la koleyaa kuwolu ti, why are they lagging behind? So those were the issues minnu ye a loŋ ko a funtita naŋ kacaalu kono. And it was very interesting. A baraka baake, m be kala la soto la in our subsequent programs. Thank you so much. Haa, inshallah. Right now, m be Bwiam le tenteŋ faŋo. Okay, ali be Bwiam le tenteŋ for a similar program. Haa, similar one. So, niŋ m bota jaŋ m bi taa Kiang. Kiang, okay, no problem. A baraka baake, Yusupha. Thank you so much, Chef Johnny. Ala baraka baake. Exactly 10:30. Niŋ m murunta naŋ, m be moo kumandi la, miŋ ye a loŋ ko m be ate soto la daameŋ, wo leŋ Jarumee ti. Bari niŋ m murunta naŋ, sali ŋa a miira, Madi Ceesay, a diyaamuta kibaari keto. Wo le mu Madi Ceesay la kumakaŋo ti ko coalition o ɲanta ke la puru Adama Barrow se bondi jaŋ bankoo kaŋ. M be wo jiibee la niŋ m bota naŋ foɲondi naŋ. Niŋ m bota foɲondi naŋ, haa. Woto niŋ m bota naŋ foɲondi naŋ, kibaari jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i be ka continue kibaaroo la, Capital FM 100.4, Keba Kamara aniŋ Sali Jeng. Sali, woto a ka munta miŋ diyaamuta, wo leŋ Madi Ceesay ti, Madi Ceesay mu député le ti, Serekunda. Ate diyaamuta, a ko ka a je ko ŋa Barrow bondi 2021, a ko wo ɲanta ka ke coalition o le ti. Haa, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko keta United Democratic Party la député ti, miŋ ye a loŋ ko be siiriŋ Serekunda, ate le Jikaroo député buŋo la, ate la fo ko faŋo de political party miŋ be Gambia bankoo kaŋ, i ɲanta i buloo kafu la ɲoo ma la ka a je ko ka President Adama Barrow bondi semboo to 2021. A ye a fo ko faŋo de, comme i ye Yaya Jammeh bondi ɲaamiŋ 2016, i ɲanta coalition o ke la koteke, i tafaŋo ye Adama Barrow fanaŋ bondi semboo to. Ko faŋo de, a ye ɲiŋ kacaa soto a niŋ Standard kibaari kayitoo kabiriŋ faŋo de kunuŋ i niŋ a ye kacaa soto ko ate Madi Ceesay. A ye a fo ko faŋo de a ko nte la miiraroo to wo leŋ ko political party miŋ be bankoo kaŋ duŋ, i ɲanta kafu la ɲoo ma la ka a je ko ka President Adama Barrow bondi. Aduŋ meŋ se wo ke noo wo leŋ coalition o ti, niŋ i ye coalition o ke duŋ, mansa meŋ be siiriŋ wo se a bondi noo le. A ko anduŋ ŋa a miira ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i ka i miira ko n ka miira ɲaamiŋ, i be soŋ na ɲiŋ na le. A ko faŋo de, n surata miŋ na wo leŋ ko political party fula ti walla saba puru ka a je ko ka tafawo ɲoo kaŋ, i se a je ko i se Adama Barrow bondi noo semboo to. A ko moo maŋ ɲaŋ na faŋo jutu Adama Barrow la ɲiŋ tembeŋ na, a ye ɲiŋ kumakaŋo fo. Ko Madi Ceesay miŋ ye a loŋ ko faŋo de, ate duŋ ye a fo ko faŋo de ɲiŋ tembeŋ na, Tooɲaa loŋ, Gambiyanoolu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani Barrow la kuwo la, aniŋ kuwolu be taa kaŋ ɲaamiŋ ɲiŋ tembeŋ na. A ko bari faŋo de, wo maŋ ɲaŋ na tinna political party le jutu President Barrow la de. A ko anduŋ wo kamma la duŋ political party duŋ aniŋ Gambiyanoolu bee, i ɲanta i la fatanfansoolu jenkendi la kala la le, kafu ɲoo ma, i ye a je ko i ye Adama Barrow bondi semboo to. A ko faŋo de, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ political party 16 miŋ be bankoo kaŋ jaŋ, a ko moo maŋ ɲaŋ na jutu la miŋ wo miŋ ne kono. A ko ate fee duŋ, ɲinnu bee mu political party le ti miŋ ye a loŋ ko i bee ye semboo soto la. A ko woto kamma la duŋ, niŋ a tara nuŋ faŋo de, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo keta mara la kitaaboo ti, i pareeta ka miŋ dundi 2020. A ko faŋo de, niŋ a tara i ye wo dundi nuŋ, a ko moo si a fo ko faŋo de political party kiliŋ, a ko moo si a fo noo faŋo de, woto wo kay feere te tara la jee fo political party si coalition o form, i si a je ko i si Barrow bondi. A ko bari saayiŋ tenteŋ, wonteŋ, a ko saayiŋ tenteŋ duŋ, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko keta ɲaatonkoo ti, i soota miŋ na wo loŋ simple majority ti ka a je ko ka gaɲe. A ko woto kamma la duŋ, i ɲanta i buloolu kafu la ɲoo ma le, i si a je ko i be President Barrow bondi la semboo to ɲaamiŋ. A ko anduŋ ate laata le duŋ ko coalition o dammaa le si wo ke noo. A ko, i ko bari a tareeta ka a fo ko fanaŋ ko a be dandararoo dii la ko niŋ political party be coalition o form la, a kana ke 2016 coalition o siifaa ti de. A ko ɲiŋ tembeŋ na pour je ko, a ko pour coalition o kafu ɲoo ma, i ye a je ko political party bee kaaɲaŋ. A ko i kana, a ko i be political party kiliŋ ne tambindi la, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko keta toomaa ti, wo le luwaa kooma. A ko bari 2016 a keta alihaaloo beŋ na. Niŋ i ko i be a ke la wo ɲaama duŋ, a ko kuu te ke la, a ko kaatu moo bee ye a je le ko 2016 coalition o keta ɲaamiŋ, moo te jiki noo la wo siifaa la koteke. A ye ɲiŋ kumakaŋo fo. A ko faŋo de, niŋ nte be a fo la, m be a fo la ko coalition siifaa miŋ be ke la, wo le ko political party kiliŋ be tambi la miŋ na, toomaa le tara a kooma, i ye a sembentu, i si a je ko i si President Adama Barrow bondi semboo to ɲaamiŋ, anduŋ fanaŋ i dammaalu si kambeŋolu soto noo i teema le, anduŋ i faŋolu be wo taamandi la ɲaamiŋ, i dammaalu si so wo la. Bari komeŋ ka a fo ko duŋ, coalition siifaa miŋ keta 2016, wo te ke la noo koteke kaatu moo te laa noo la wo la, a ye ɲiŋ fo. Kaatu duŋ ye a fo ko fanaŋ a sonta ko ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta President Barrow niŋ a la NPP party ti duŋ. A ko ɲiŋ tembeŋ na wolu be kuwo bee le ke la pour ka a je ko ka semboo soto ɲiŋ carte final la. A ko bari fanaŋ hani bii a be a fo la ko, tooɲaa loŋ, moo bee ye a loŋ ko UDP duŋ tententa le ka ke political party ti miŋ ye a loŋ ko wo le semboo warata ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko anduŋ niŋ a tara faŋ komeŋ simple majority be taa la wo la, a ko silaɲaa te jee ko UDP duŋ si Barrow bondi noo la. A ko bari ate laata ɲiŋ ne la ko niŋ i kafuta ɲoo ma coalition o loo, a ko wolu be a sooneyandi la i buloo kono pour ka a je ko ka Barrow bondi. A ko kaatu Barrow be kuwo bee le ke la, a be taa la sila wo sila la pour ka a je ko ka tu ɲiŋ presidentyaa la. A ko woto kamma la duŋ, niŋ ŋa kuloolu niŋ suboolu bondi ɲoo to juuna, wo be a tinna la a ye sooneyaa m buloo kono pour ka a je ko ɲiŋ president meŋ be jaŋ ŋa a bondi, kaatu Barrow niŋ a la moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be a kooma ɲiŋ tembeŋ na, feŋo bee le be i buloo kono pour ka a je ko i be tu la semboo to ɲaamiŋ. Feŋo bee le be i buloo kono pour ŋa a je ko i be ke la semboo to ɲaamiŋ. Health authorities, Nelson, wo le ye a safee Foroyaa newspaper bala, i ko minnu ye a loŋ ko wolu le be jaata kendeyaa bundaa la, itolu le ye a confirm, itolu le ye a fo ko moo luulu le bi jee le miŋ ye a loŋ ko i ko i ye wolu samba, ate ɲiŋ quarantine, ka i samba ka i sindi dulaa kiliŋ foloo, tuma la miŋ na wolu jiita naŋ plane le kono, miŋ ye a loŋ ko SN Brussels, wolu jiita naŋ wo le kono ka bo naŋ Tubaabuduu mafaŋ. Bari ate ɲiŋ Gambia, Monday 30th November, i ko itolu ye a register eight new cases, i ko i ye case seyi soto le kotenke, miŋ ye a loŋ ko i ko wolu ye coronavirus COVID-19, wolu ye a soto le. I ko saayiŋ tenteŋ ŋa kibaari talaa ɲiŋ be a safee kaŋ waatoo miŋ na, a ko moo 3000 wolu le ye coronavirus soto ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ Gambia. Bari fanaŋ health minister be a fo kaŋ, health ministry miŋ ye a loŋ ko wolu le marata jaata kendeyaa la be a fo kaŋ waatoo miŋ na, i ko moo jamaa le bi jee ɲinnu kono, i be sanji 33 ye santo la domandiŋ. I ko COVID-19 related death, miŋ ye a loŋ ko, i ko no new COVID-19 related death, i ko saayiŋ tenteŋ, moo te jee de miŋ si a fo noo, wo moo faata le kaatuŋ coronavirus, wo le ye a faa. Bari i ko negative, i ko moo jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko they tested negative, komi i maŋ a soto, bari moo jamaa le fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko i ko wolu test le, anduŋ wolu positive, i ko wolu ye a soto le. I ko ate ɲiŋ coronavirus, kabiriŋ a commenceta Gambia jaŋ March 2020, moo jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko they tested positive, itolu ye a soto le, bari i ko moo jamaa le fanaŋ bi jee minnu ye a loŋ ko wolu banta, anduŋ coronavirus wo le ye i faa. Momodou Njie, Director of Health Promotions and Education and Ministry of Health, i ko 3058, moo 3000, itolu le moolu ti minnu ye a loŋ ko saayiŋ tenteŋ, i be Medical Research Council ye wolu dii la ko ɲinnu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i be test kaŋ ne, anduŋ a scanoo faŋo moo si a fo noo itolu ye a soto le. 10 new COVID-19 patients newly recovered, i ko moo 10 bi jee minnu ye a loŋ ko saayiŋ tenteŋ, i ko moo si a fo noo wolu kendeyaata le anduŋ i ye discharge le. Director of Njie, a ye a fo ate ɲiŋ kibaari taalaalu ye. Woto kibaaroo ɲiŋ faŋo mu miŋ ti, wo leŋ health authorities, minnu ye a loŋ ko wolu le be jaata kendeyaa bundaa la, i ko moo luulu bi jee de minnu ye a loŋ ko wolu bota naŋ SN Brussels Airlines la flight, i niŋ wolu naata, bari i ye i samba quarantine le, kaatuŋ i ko wolu niŋ certificate maŋ naa, i niŋ kayiti maŋ naa ka a yitandi ko itolu maŋ coronavirus soto, anduŋ ate ɲiŋ health ministry, i ko hani kabi COVID, corona, i ko a be Gambia jaŋ ne. Sali, niŋ i ko corona be Gambia jaŋ, a si moo jamaa jaahali, kaatuŋ night club olu yeleta le, moolu be taa kaŋ i la kuwolu la, moolu be taa kaŋ feŋ jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko saayiŋ tenteŋ. Sometimes faŋ n ka moolu je le, i ka tooɲeeri muluŋ ke internet or Facebook, i ka a fo, "Is coronavirus still in the Gambia?" Moolu ka ɲoo ɲininkaa fo hani kabi a bi jaŋ ne. Kaatuŋ moolu la kuwolu munta ɲoo kaŋ, niŋ a maŋ ke sukuloolu ti, kaatuŋ sukuloolu ŋa a moyi ko wolu social distancing bi jee le, aniŋ face mask. In fact, sukuloolu faŋo be complain kaŋ ne, ko wolu faŋo ɲanta muruŋ na ɲaama le, kaatuŋ i be problemoolu soto kaŋ ne tijaa la karoo la aniŋ wo siifaa. Bari artistolu munta i la stageolu kaŋ ne, fansolu munta ka taa jee, i niŋ Facebook taa, hand sanitizer te jee. A ka munta Gambianolu maŋ serious baake on coronavirus. Haa, i ye a loŋ ne jibe corona keta banku doolu kaŋ ɲaameŋ, niŋ Gambia taa fatayaata le, a siyaata jaŋ bari a maŋ siyaa ko banku doolu keta ɲaameŋ, anduŋ fanaŋ niŋ i ye a je moo nangamoo miŋ ye a loŋ ko wolu le a soto jaŋ, a maŋ ke ko banku toomaalu, bari wo maŋ ɲaŋ na a tinna la ko moolu ye a jakoo koroŋ. Biriŋ mansakundaa ye restrictionolu yonfandi, bari i ye jikoo soto ko saayiŋ talaata le, wala restrictionolu yonfandi. Woto moo te kuu noo la woto baake, bari mansakundaa le sartoolu minnu ye a loŋ ko i ye wolu landi, i ye a yonfandi, wo le ye a tinna moolu fanaŋ be a taa kaŋ wo ɲaama, moolu ye a je ko hani a be jaŋ a maŋ Gambia batandi wo ɲaa komi banku toomaalu. Okay, next story. Haa, saayiŋ n si ɲiŋ kibaari doo je, bari i ye a fo ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu loŋ suuta dookuulaalu ti, ko ɲiŋ tembeŋ na i fanaŋ be fankoo soto la ka bondi COVID-19 tafansoo kodoo to miŋ ye a loŋ ko i be wolu dii kaŋ moolu la, minnu ye a loŋ ko wolu la dookuwo lanjuruta ɲiŋ COVID-19 waatoo le. Ko Ousmane Badji miŋ ye a loŋ ko ate le mu director ti National AIDS Secretariat, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋo le, a ye a fo ko ɲiŋ tembeŋ na a la office be dookuwo ke kaŋ ne pour ka a je deemaari kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta Global Fund ti miŋ ye a loŋ ko i ye a landi miŋ ye wo loŋ kafoolu ti minnu ye a loŋ ko wolu le mantoorata ɲiŋ COVID-19 jankaroo waatoo la, pour i si a je ko i si moolu maakoyi minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ HIV AIDS kuuraŋo soto, aniŋ fanaŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu loŋ suuta dookuulaalu ti. I ko faŋo de, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta daliiloo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le ye a tinna i ye ɲiŋ feerewolu landi pour ka a je ko ka moolu maakoyi minnu ye a loŋ ko wolu loŋ ɲiŋ suuta dookuulaalu ti, i si a je ko i si kodoo soto COVID-19 kodoo ɲiŋ to. Wo loŋ ko kaatuŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ na i la dookuwo duŋ maŋ tara taa kaŋ a ɲaama, anduŋ fanaŋ i foota kodi jamaa le la ɲiŋ waatoo kono, tuma la miŋ na dulaalu minnu ye a loŋ ko itolu fanaŋ ka i munafaa wolu la pour ka taa i la ɲiŋ dookuwo la duŋ, wolu duŋ soronta le. Ko wo le ye a tinna faŋo de ɲiŋ tembeŋ na duŋ i be feerewolu taamandi kaŋ pour ka a je ko ka itolu fanaŋ deemaa i si a je i si i munafaa ɲiŋ kodoo to. Ko kaatuŋ jamaa be i kono, kari tambilaa la duŋ i la dookuwo maŋ ke a ɲaama, anduŋ fanaŋ i ye kuu baalu soto ɲiŋ COVID-19 waatoo, wo le ye a tinna ka fankoo miŋ soto duŋ wo talaata baake le. I ko ate Mister Badji ɲiŋ kumakaŋo fo, a be diyaamu kaŋ waatoo miŋ na faŋo de kabiriŋ a niŋ kibaari taalaalu ye beŋo soto luŋo miŋ na i be juurali ke kaŋ miŋ keta World AIDS Day ti. I ko ate Badji duŋ a ye a tandi ka a tandi fanaŋ ko niŋ i ye a jiibee Gambia duŋ fanaŋ duŋ niŋ i naata fannaalu jiibee. Ɲiŋ tembeŋ na i jaaraloolu soto minnu ye a loŋ ko i ye kuu le ke moolu ma minnu ye a loŋ ko wolu le HIV kuuraŋo soto. Bari faŋo de, a ko ɲiŋ jaaraloolu minnu ye a loŋ ko i ye kuwolu le ke tenteŋ niŋ wo keta, i ka wo ke le niŋ tuma la miŋ na moo doo ye HIV kuuraŋo soto, woto le i ka wo ke. A ko ɲiŋ tembeŋ na duŋ, bon, saateewolu to taariŋ ke niŋ i taata jee moolu minnu ye a loŋ ko wolu le COVID-19 jankaroo soto, i niŋ moolu la maaɲoolu buka siyaa noo baake, wo ka a tinna le faŋ ko de, ŋatankuu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka wo soto fankoo la karoo la, a ko woto kamma le duŋ, wo le ye a tinna faŋo de i ye a je ko a be kummayaa la baake pour ka ɲiŋ moolu fanaŋ deemaa niŋ i naata naa ɲiŋ fankoo to miŋ ye a loŋ ko wo le keta HIV kodoo ti. Woto, wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko suuta dookuulaa, Sali, niŋ i ko suuta dookuulaa, moo jamaa maŋ a faham de. Minnu ka raŋ suutoo. Haa. Wolu le wo ti. Woto wolu fanaŋ ko i ɲanta ka kodoo soto kaatuŋ i maŋ tara ka taa dookuwo la, coronavirus ye i fanaŋ maa le. Sali ko suuta dookuulaalu, nte ko minnu ka raŋ, rannaalu, ŋa a miira moolu be wo faham la le. I fanaŋ ko i ye right soto, i ye ɲantoo soto pour i ye kodoo dii la, COVID-19 kodoo soto. Kaatuŋ kabiriŋ March, itolu fanaŋ ko i buka business soto, i maŋ taa dookuu la. ECOWAS President Barrow discuss Gambia current affairs. Makutu Mane wo le ye a safee. President of the Economic Community of West African States, ECOWAS, Jean Claude Kassé, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a niŋ Adama Barrow talaata tambilaa, itolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i discuss ta baake, i kacaata baake Gambia la kuwo la. I ko discuss noo ɲiŋ i ye a ke daameŋ wo le Gambia State House Tuesday 1st, ate ɲiŋ 1st December, i ye a ke wo le daa. ECOWAS President dialogue with the Gambia head of state, itolu be diyaamu kaŋ waatoo miŋ na kabiriŋ itolu pareeta, i naata press briefing ke, wo le i niŋ journalistolu ɲanta naata kacaa soto, ka a jiibee itolu niŋ president ɲiŋ ye miŋ kacaa pour ka a laa kenema ka a fo journalistolu ye miŋ keta kacaa dulaa. I ko i be a fo kaŋ journalistolu ye waatoo miŋ na ɲiŋ ECOWAS la alifaa baa, miŋ ye a loŋ ko ate le naata Gambia, a be a fo kaŋ journalistolu ye waatoo miŋ na, a ko journalistolu ye feŋ jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko ŋa a kacaa, a be kono, the draft constitution, ɲiŋ constitution miŋ ye a loŋ ko députélu ye a taa, i ye a fayi banta, n niŋ president ŋa engage le, n niŋ a kacaata a kuwo jii le, ŋa a fo a ye ne ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta jiibee la kotenke. I ko ate ɲiŋ National Assembly wolu le ye a reject nuŋ. Bari fanaŋ, i ko discuss ta miŋ na, i kacaata miŋ na, wo le ŋa Truth Reconciliation, wo le ɲiŋ TRRC ɲiŋ be keriŋ, i ko i ye president ɲiŋ, i diyaamuta a ye wo fanaŋ na fannaa la baake. The ECOWAS head, miŋ ye a loŋ ko wo le be ECOWAS ɲaatonkayaa kaŋ, a ko authorities, whatever it could be done, a ko a be a fo la Gambia mansakundaa ye ko feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka ke, puru ka a je ko ɲiŋ TRRC, puru a ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko Gambianolu be nafaa soto la jee, i ko a ɲanta ke la le. Bari ECOWAS fanaŋ, a ko itolu they will support, i be maakoyiroo ke la economic and political development of the Gambia. A ka a je ko Gambia ye loo i moo fula siŋo la, i ko itolu be wo maakoyi la, ate ye a fo ɲiŋ kibaari talaalu ye. When the native of Côte d'Ivoire, ate mu ne bori daameŋ, wo le Côte d'Ivoire, kabiriŋ i ye a ɲininkaa, ate ɲiŋ maintaining of the ECOMIG, ECOMIG miŋ ye a loŋ ko wo le be jaŋ, ali ka i joo noo ɲaadii le, a ka kodoo ɲiŋ ali ka a bondi mintoo le. A ko through the contribution from the ECOWAS member states, n ka kodoolu miŋ laa ɲoo kaŋ ECOWAS member states, n ka a kafu le, puru ka ɲiŋ joo. A ko bari fanaŋ n ka deemaaroo soto from the European Union, miŋ ye a loŋ ko wo le European Union ti, wo le fanaŋ ka n maakoyi le. Resources used to support, ɲiŋ na kuulu ti miŋ ye a loŋ ko ali ka ɲiŋ ECOMIG-olu miŋ je jaŋ, n ka i joo wolu la. Bari fanaŋ a ye a fo ko, feŋ jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a be koto, kaŋ n ka junu deemaa miŋ na, ate ye a fo. Ate ye a fo fanaŋ ko itolu kontaanita baake, Gambian authorities miŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ. Kantuŋ ECOMIG i ko i ye i jiyaa baake, ECOMIG ko itolu maŋ hani problème wo problème, i maŋ wo le soto jaŋ. Woto fanaŋ i ko Gambian forces, miŋ ye a loŋ ko wolu le Gambia soojaaroolu ti, aniŋ Gambia la siti fannaa dimundaalu bee, itolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ ECOMIG, i ko i ye i maakoyi baake, ate ye a fo kibaari talaalu ye. He did not say for certain, ate maŋ a fo muŋ tuma le ate ɲiŋ ECOMIG i be finti la, i be bo la Gambia jaŋ, bari a ko consultation be keriŋ ne, niŋ a ye a tara a jarita la doroŋ puru ECOMIG ye i la bagaasolu paake bo jaŋ, i ko itolu i be wo ke la le. A ko ECOMIG number one priority, wo le to maintain peace. Ka a je ko kayiroo a ye sabati ate ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ wo le faŋo ECOMIG sii jaŋ, a ko wo le ye a kummaayaandi. Other issues, a ko feŋ jamaa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko His Excellency the President Adama Barrow, i ko i niŋ a kaccaata a be wo kuwolu la, a be i kono, ɲiŋ COVID-19 jankaroo miŋ ye a loŋ ko ate le be duniyaa kono, i ko i niŋ president diyaamuta wo fanaŋ na le. Bari kibaaroo ɲiŋ faŋo mu miŋ ti, wo le kabiriŋ m be a kutubaa safee kaŋ, a ko ɲiŋ alifaa miŋ ye a loŋ ko ate le bota naŋ ECOWAS, i ka a fo a ye Jean Claude Kassi, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ His Excellency the President, i ko i ye kaccaa soto, anduŋ kabiriŋ i pareeta, i niŋ journalistolu, ate ɲiŋ ECOWAS la ɲaatonkoo ɲiŋ, a niŋ journalistolu fanaŋ ye kaccaa soto, a niŋ journalistolu ye kaccaa miŋ soto, wo le muŋ ne ye a tinna ate niŋ His Excellency the President, i dunta baadiŋ buŋ i kaccaata. A ko a be kono, m be a fo kaŋ a ye, ɲiŋ ate ɲiŋ constitution o ɲiŋ, bankoo la marali kitaaboo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a fintita banta, ka a ɲininkaa a be dundi noo la ɲaadii le kotenke. Ntolu i lafita deemaari wo deemaari la, ntolu be i deemaa la le. Bari TRRC, moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i be jiki la tee kaŋ baake, ate ɲiŋ TRRC, niŋ a diyaamuta wo fanaŋ na, a ka a fo a ye ko ate ɲiŋ TRRC, Gambianolu ɲanta muŋ na faŋo soto la jee le, aniŋ feŋ jamaa ECOMIG la kuwo la, aniŋ feŋ jamaa COVID-19. A duŋ finance minister, wo le fanaŋ diyaamuta kuwo la miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ na jamaa la baa kuwo diyaamoo kaŋ kabiriŋ a kumakaŋolu funta, kabiriŋ a ye a fo ko faŋo depiteolu duŋ ɲiŋ tembeŋ na, i pareeta le puru ka kodoo duŋ soto miŋ ye a loŋ ko wo le keta dontori kodoo ti, i fanaŋ se i munafaa noo miŋ na, i ko faŋo de minister miŋ ye a loŋ ko ate le marata bankoo fankoo kuwo la duŋ. Ate duŋ ye a fo luwaa dadaalaalu ye ko de i ye siloo miŋ taa puru ka a je ko ka ɲiŋ kodoolu miŋ ye a loŋ ko wo le keta ɲiŋ dontori kodoo ti ka wo londi faŋo le duŋ. Wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a taa kuuta le de. I ko faŋo de miŋ taata kaaɲaŋ fo depite 17 duŋ, depite 33 kono, wolu le ye karteo fayi alijuma luŋo la ka soŋ ko ɲiŋ safeeroo miŋ ye a loŋ ko i ka tante puru i fanaŋ se juloo soto miŋ be siyaa la Gambia dalasoo ti miliyoŋ 15 ɲiŋ ti puru i fanaŋ se i la koridaa loo ɲaamiŋ. Ate duŋ ye a fo ko faŋo de ɲiŋ proposal miŋ ye a loŋ ko faŋo de miŋ ye a landi wo le keta nominated member depite buŋo to Yakumba Jeete. Feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a ko i maŋ a samba niŋ siloo la miŋ ye a loŋ ko a ɲanta wo le ɲaa. I ko kabiriŋ ɲiŋ faŋ funta, moo jamaa le faŋ funta ka jaleeroo warandi a kaŋ, anduŋ fanaŋ jamaa le ɲiŋ kuwo ɲiŋ bayi. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa kuu la, depiteolu la ɲiŋ dontori kodoo taa, i ye a kuwo landi ɲaamiŋ, walla i ye a kuwo kaccaa ɲaamiŋ, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa kuu. Kaatu niŋ i ye a jiibee ɲiŋ tembeŋ na, a naata waati la, waatoo miŋ na faŋo de, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo la fankoo ti, ŋa miŋ hayima ko bankoo be munafaa la wo le la, wo tambita fo a pareeta, Mambury Njie ye ɲiŋ kumakaŋo fo. Ate duŋ tenteŋ na ka a yitandi Halifa Sallah duŋ. A ko Halifa Sallah ye miŋ fo kuu la miŋ ye a loŋ ko wo loŋ kuu ti miŋ sahaayaata. A ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ tembeŋ na, puru ka a je ko ka ɲiŋ dontori kodoo taa ka a dundi ɲiŋ kono miŋ ye a loŋ ko wo le keta depense ti. A ko a maŋ a miira ko feŋ ne miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la. A ko bari i si miŋ ke noo wo loŋ ka a je ko ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta supplementary bill ti. Wo loŋ ko ka naa feŋ doo fenaŋ, kodoo ka naa doo landi taabuloo to puru ka a jiibee miŋ ye a loŋ ko i be wo le coki ɲaa la ɲiŋ depense to miŋ ye a loŋ ko i hayima fo a pareeta. A ko a ye a miira ko wo loŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta a ke la wo ɲaama. A ko bari niŋ i ye a jiibee ɲiŋ tembeŋ na, itolu la semboo be dandiŋ ɲaamiŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la, minister ye ɲiŋ fo, walla feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa kuu, minister ye ɲiŋ fo. I ko faŋo de depite miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ Banjul South depite buŋo to, Ousman Sillah, ate duŋ ye a fo ko faŋo de, a ko a silata baake le ko niŋ duŋ ɲiŋ proposal miŋ ye a loŋ ko Yakumba ye wo landi depite buŋo to teŋ, niŋ a tara i sonta a la duŋ, ko feŋ ne miŋ ye a loŋ ko itolu be noo dulaa fula le taa la. Ko kaatu niŋ i ye a jiibee, itolu duŋ ye a fo bundaa doolu le puru i ye i la depensoo kuntu, anduŋ i depensoo kuntu taa niŋ naa fanaŋ to. A ko saayiŋ niŋ ite ko le ko i ye i la depensoo kuntu, ite faŋo naata naŋ ka ɲiŋ kodoo naŋ ŋa moo fo ka a fo ko i bi naa wolu juloo taa la ka i faŋo dontaa. A ko mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a je ko moolu be i la wo dulaa fuloo ɲiŋ je la le a ye ɲiŋ kumakaŋo fo. A ko niŋ i ye a jiibee faŋo depiteolu duŋ na karafaa joo, niŋ a niŋ i la allowanceolu bee kafu ɲoo ma, a ko a maŋ tambi dalasi 50 la. A ko woto saayiŋ niŋ a tara faŋo de kari 6 to itolu, walla kari 6 wiccoo ye bo ɲiŋ juloo joloo wo le kono, miŋ to itolu la taamoo to. A ko faŋo de niŋ i ɲanta a joloo wo kono, a ko woto kari wo kari i ɲanta miŋ joloo, wo be taa kaaɲaŋ na fo dalasi 62500. A ko saayiŋ duŋ, ite be wo joloo ɲaadi le niŋ i la karafaa joo faŋo maŋ wo sii, a ye wo ɲininkaaroo ke. Depiteo doo miŋ keta Suwaibu Tuure ti, miŋ ye a loŋ ko ate le be Wuli East fanaŋ depite buŋo to. Ate fanaŋ ye ɲiŋ fo de, a ko faŋo de, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye ɲiŋ juloo taa, a ko waatoo miŋ to itolu la waatoo to, wo maŋ jamfa baake. A ko saayiŋ muŋ tuma le itolu be ɲiŋ juloo banna noo joo la? Ate fanaŋ ye wo ɲininkaaroo ke, a ko fo duŋ i lafita ka juloo tu i kooma, niŋ i ka bondi depite buŋo to. Hani bii depite doo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo keta Alhaji Mbow ti miŋ bota Upper Salem, ate fanaŋ ye ɲiŋ ɲininkaaroo kiliŋo ke de, a ko kaatu niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ niŋ i la dookuwo sartoo, a ko ate be ɲininkaaroo miŋ ke kaŋ, wo le la sartoolu fannaalu ti, puru ka a je ko ka i faŋo donto kodoo la. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate ye a je le ko i ɲanta i faŋolu keseŋ na baake le, janniŋ faŋo de ka ɲiŋ julu siifaalu taa. A ye ɲiŋ kumakaŋo fo. Janniŋ ka ɲiŋ julu siifaalu taa. Adama Ceesay, a be daamiŋ wo le ŋa jaarume ti, m be a kumandi kaŋ Capital FM 100.4. Adama Keba Kamara, ka i ɲininkaa doroŋ, alitolu la ɲiŋ keta ali bala ɲaadi, kabiriŋ ali ye a moyi ko depiteelu lafita ka i faŋ donto kodoo la 54 million? Keba, a baraka baake. Depiteolu la ɲiŋ kuma, a ye moolu niyo kuyaa jaŋ baake. Moolu ye muŋ ne faŋ suutee depiteolu doolu la karoo la, mennu sonta wo kuwo la. I maŋ balafaa soto moolu ye mennu ye karitoo dii i la puru i ye ke i la dookuulaalu. Niŋ i ye a je mennu ye i taa dookuwo la, wolu maŋ i diŋ karandi noo. I maŋ baluuɲaa ɲimmaa soto. Itelu fele be moto kendoo kono, baluuɲaa saariŋ kono, mennu ye karitoo fayi i ye i be i joo kaŋ. Ayi, saayiŋ i be lafiriŋ kotenke wolu ye kodoo taa ka i donto ɲiŋ kodoo baa la, ka juloo taa ka i donto ɲiŋ kodoo baa la, wolu la baluuɲaa be sayandiŋ. Wo mu balafaa baa ti i la karoo la. Ok. Woto ɲiŋ moolu fanaŋ be a fo, moolu fanaŋ ka a kacaa ka a yitandi ko saayiŋ Gambiyankoolu fanaŋ ɲanta korosiroo ke la, i ɲanta depitee jumaalu le tomboŋ na. Kaatu moo mennu ka ɲiŋ miira siifaa taa, i maŋ jari moo ye ke i ɲaato dookuu, i ye ke moo maŋ ɲiŋ ke la bankoo la dookuulaa ti. Wo kumoo be warariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ baake. Ok, moolu be wo le fo kaŋ wo maafaŋo le. Niŋ i naata a jiibee faŋ, faŋ. I ye sanji 4 ke. Sanji 5, ite la waatoo banta, i ye miliyoŋ taa juloo. I be wo joo la ɲaadii le? Moo jamaa be wo le ɲininkaa kaŋ. I be jikiriŋ depitee le ko wolu le be ke la moolu buloo niŋ ɲaa ti, i ye kuu kendoo sabatindi moolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ. I be balandiŋ wo la. I lafita muŋ ne la? I la kuwo ye moolu jaakali de. Ok. Waatoo miŋ bi jee, même si a teretoo be ɲaadii le jee maafaŋ, senelaalu, i la tiya waafoo be ɲaadii? Keba, jaŋ, coopérative fo maŋ, tiya saa maŋ commencé jaŋ. Muŋ ne keta? Keba, ŋa a mara i la kuwo le maŋ moolu ɲaabo. I ye a loŋ meŋ be keriŋ, Keba. Tooɲaa, tooɲaa, mennu ka tiyoo saŋ Gambiyankoolu ma, i te a waafi. Niŋ a tara i ye ŋaniyoo soto Gambiyankoolu ye, i ka tiyoo waafi daamiŋ, i ye bo jee niŋ senelaalu teema, senelaalu faŋ ka taa jee niŋ i ka taa tiyoo daa la, niŋ wo keta, ɲiŋ sekkoolu faŋ meŋ be keriŋ be buruka la ali faŋ. Moolu buka lafi ka i la tiyoolu waafi jee. Aha, senelaalu faŋ ka taa tiyoo waafi. I faŋolu ka taa tiyoo waafi. Ok, ok. Ɲiŋ faŋ ka taa tiyoo waafi wolu baŋ. Keba, senelaalu be coopérative la jaŋ, m be m faŋ usine la jaŋ. Meŋ ye a loŋ ko n na tiyoo m be a ke noo la dookuu, a nte a ke la faŋ. Ok. Bari ŋa a je kibaaroolu to ko tiya saŋo commencé ta le, muŋ ne ye a tinna ko a maŋ commencé, moo wo le faham. N taata Kolikundaa sekkoo to, ntelu la tiyoo waafi Kolikundaa sekkoo le to. Niŋ i futata jee ɲaama jaaroo koolaa. Niŋ i ye dimbaa laa jee le, saatee doo be findi la ka taa dimbaa faa la. Haa, ande m be paree, i la tiyoo daa maŋ beteyaa. I la tiyoo daa maŋ beteyaa, ok, ok. Baanoolu be tiyoo saŋ kaŋ meŋ na, moolu maŋ meŋ na. Wo niŋ itelu ye tiyoo daa meŋ dii moolu la, i ye a saŋ baanoolu ma, wo le fisaata, wo le beteyaata senelaa la, diina i te a waafi coopérative ma. Ali maŋ lafi ka a waafi itolu ma. Haa, ɲiŋ ne be keriŋ jaŋ. A baraka baake Adama Ceesay Jarume, m be a kumandi kaŋ wo le to. Sali, final story. Haa, ɲiŋ kibaari labaŋo m be wo caki la doroŋ komi a ye a tu daameŋ, bayiri i ye a fo ko faŋo de senelaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be Central River tundoo to, i ko wolu le keta moolu ti minnu ye a loŋ ko faŋo de i ye i la dewundaa dii kodoo nangamoo miŋ ye a loŋ ko Gambia mansakundaa wo le duŋ puru ka tiyoo sii itolu buloo kono ɲiŋ sanjaanoo miŋ ye a loŋ ko i ka a dakta la kari tambilaa la. I ko mansakundaa duŋ ye kulaaroo ke ka a yitandi ko ɲiŋ tembeŋ na i be i buloo lafaa la puru ka tiyoo saŋ. Bari faŋo de i ko i ka a saŋ daameŋ na wo mu dalasi 700,000 ti. Anduŋ faŋo de i ye a fo ko moo doolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka bondi dulaa doolu to minnu ka munta ko Senegal, wolu ka kodoo meŋ dundi jaŋ ka taa ko dalasi 26,000. Wo le ye a tinna faŋo tiya waafilaalu Anduŋ ɲiŋ tembeŋ na i maŋ tara ke la tiyolu waafi ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko wo le keta mansakundaa la moolu ti. Anduŋ fo i ka be diyaamu kaŋ Standard kibaari kayitoo tuma la miŋ na telefonoo to, senelaa doo miŋ ye a loŋ ko ate le be CRR, a ye mansakundaa daani puru ka a je ko i ye i buloo lafaa de ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko wo le keta kodoo ti miŋ ye a loŋ ko i ko wolu le, i ka tiyo saŋ wolu la, a ko kaatu niŋ wo nteŋ duŋ, itolu duŋ be i la tiyolu waafi la moolu ma le mennu ye a loŋ ko wolu le ka bondi naŋ Senegal, kaatu ɲiŋ, a ko dookuwo koleyaata wo ye baake le puru ka a je ko ka i la depansoo dundi dookuwo to, anduŋ faŋo i kana feŋ soto miŋ ye a loŋ ko wo duŋ maŋ ke a daa ti. A ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko koleyaata baake, anduŋ dookuwo koleyaata wo ye le. A ye ɲiŋ kumakaŋ fo Standard ye. Wo leŋ kibaari labaŋo ti, Sali ye kibaaroo miŋ dii moolu la, bari janniŋ m be finti la studio kono, waatoo fele, a banta le, tak ate ɲaa President Adama Barrow, i ko a ye tombondiri ke moo la, i ka a fo miŋ ye Musa Mbuba, i ka a ke advisor to National Drug Law Enforcement Agency. I ko ɲiŋ siiramaari faŋolu miŋ ye a loŋ ko i la office baa miŋ be Gambia jaŋ, i ka a fo ye NDEA, moo jamaa doolu ka a fo ye drug squad, i ko a ye ɲiŋ Musa Mbuba, i ko a ye wolu le ke i la yaamarilaa ti, komi ɲiŋ siiramaari faŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka duŋ walla moolu ka i muna faŋa la. Office ɲiŋ faŋo la yaamarilaa, i la advisor, i ko a ye Musa Mbub le ke wo ti. Musa Mbub duŋ, i ko ate la appointment o, a la ɲiŋ kuwo kumaasita kunuŋ talaatoo, December 1st, puru a ye ke NDEA la advisor ti on drugs, aniŋ siiramaari faŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be duŋ na Gambia jaŋ walla ka finti walla wo siifaalu. I ko Mister Musa Mbub, i be a safee kaŋ waatoo miŋ na, i ye a la karambuŋolu safee, a la certificate la, aniŋ a ye kayitoolu miŋ bee soto, miŋ ye a tinna president ye lannoo soto a to, ka a ke ate ɲiŋ NDEA la advisor ti. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko security tankoo la fannaa Gambia, i ko a ye dulaa jamaa le maa. I ko in fact Gambia faŋo i banta la, dulaa jamaa le fanaŋ bi jee, a ye daameŋ tolu maa, ka finti, i ko a ye dookuwo ke dulaa jamaa le to, America ɲolu dulaalu to, miŋ ye a loŋ ko i ko a ye security, i ko a ye kuwo faham baake. A fintita kibaarolu to ko a na keta duŋ fanaŋ Gambia la IG ti, Inspector General of Police, the Gambia Police Force, i ko a na keta duŋ Inspector General of Police ti, ate ɲiŋ Gambia Police Force. Woto Musa Mbub, i ko a la experience warata baake, baake, baake security fannaa la. I ko His Excellency the President Adama Barrow, a ye a appoint le as advisor to the National Drug Law Enforcement Agency, effective 1st December 2020. Fo saama, inshallah, m naa ŋa continue kibaaroo la, ŋa minnu be soto line to bii, i baraka baake, time miŋ taa ka diyaamu Keba Kamara, Capital FM 100.4. Saama kotenke, inshallah, m be moo siifaalu doolu fanaŋ call la dulaalu doolu to, ka a jiibee muŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ, ka Sala Jeng jee ka a tentu, miŋ ye programme dépense ke jee ka a tentu. Fo saama, assalamu alaikum wa rahmatullah.